mięciutko, żeby nie ciągnąć za wodę, żeby nie trzymać się wody. Ciało oddzielone od ręki. Ręka ma być luźna, wodze mają być luźniejsze jeszcze. Łokcie do ciała. Luźna ręka, a ty zobacz, usztywniłaś, łokcie poszły na bok, bo się usztywniłaś. Nie szkodzi! Nisko, nisko, nisko. O, tak. Głowa prosto. Milenka, postaraj się go zwolnić przed drążkami, a na drążkach tą luźną ręką, ale dalej kontrolować tempo. Żeby nie rzucić tak i nie wisiało to, żeby oddać, ale żeby on to zrobił na kontakcie, a i dalej go paluszkami skracać. Lekki siad. Dłonie pamiętaj, luźno lekko w przód. A galopujesz, galopujesz. A gdzie cię podniosło? Przed paką być. A dlaczego nie galopujesz? Przed paką. No nie idzie w ogóle, no weź to daj! Halo! Ania, gdzie pojechałaś? Hop. No następny nie galopuje. Nie macie łydek? I zmieniamy kierunek dowolnie, raz, dwa, trzy, jedziemy jeszcze raz. Patrz w siebie, bo znowu zmienisz trasę. Patrz, masz jechać, a nie pod nogi. Koń sobie poradzi, nie trzeba popatrzeć pod nogi. Julka też. Wylądował na lewą. I galopuje, galopuje. To dawaj, to dawaj. To dawaj, to dawaj. No nie poszedł w ogóle. Ania, kurde. Patrzcie siebie. Tak jest. Dobrze, wreszcie. Dobrze, fajnie. Głowa. I w narożniku zmień. W narożniku prawą łydką półkuli. Dobrze. Lekki siad, nie agresuje. A łydeczki tu gdzie? Pod ścianę samą. No, wreszcie. Spokojniutko. Ola. Tak jest. Tak jest. Nie cofaj się. Po co to zrobiłaś? Nie pomagaj mu. I popnij ją. Tak jest. Stop! Następny! Tamara! Następny! Patrz, gdzie masz. Następny. Ten. Może się komuś uda dojechać do końca. Teraz. Trzech przeszkód, a nie jednej. Szereg to jest jedna przeszkoda. Patrz przed siebie, Ania. Dziewczyny, okser będzie skakać. Głowa do góry, Ania, ile razy na każdym skoku muszę to mówić? Myśl o tym! Ty o tym myśl, a nie ja! I głowa do góry! Lekkim siatem. Lekkim siatem, Milena. Tak jest. A musicie się tam kręcić, mało jest tam miejsca? No i tutaj. Brawo. Ania, skakałaś, jedź mi tam. Tam nikt nie będzie jeździł, a tu konie skaczą. Musicie same sobie pomagać, a nie czekać, aż ja wam powiem.
Straciłaś ręce w zakręcie. Nie jechałaś łęką ładnie do przodu. Tylko zaczęłaś kombinować wozami. O, teraz przy ścianie to zaczęłaś kombinować coś z tempem. Tak jak ostatnio na tym było super. Niech ten, co skacze, ma pewność, że mu się tu nikt nie kręci, Zosia. Po co przejeżdżać mu przed nosem? Tam jest tyle miejsca. I po co po mnie jeździć? A teraz stacjonatem jedzie. No nie wytrzymam. Bardzo. Fajnie. Patrz. Jak trzeba 2 razy mu poprawić, to trzeba. Tak. Niech on idzie. I lekka. Ale nie zatrzymania, kopania. Te biegło nie będą podporządkowane. A jak wy stoicie, bo się nie możecie zmieścić w hali, jedźcie mi tam robić ćwiczenia. Wzrost na przodzie, cofanie, dodać, skrócić, pracować. Tamarka, no to był się. Jak nie chce dodać, zwalniam, to trzeba go pogonić. A Tamara fasolę puściła i było wiadomo, że ucieknie bokiem. Skróć! Wolno. Jest różnica, jak się kontroluje tempo? Widzicie to? Halo? A teraz? Halo, bo teraz zwalniasz! To trzeba jechać! O! No brawo. Tylko po co ja to muszę mówić? Wy to macie czuć. Brawo, świetnie. Bardzo ładnie. Noga. A nie możesz się mylić przy zagalopowaniu. Patrz przed siebie, bo nie trafisz przeszkody. Do tyłu ramiona nie kładź się tak bardzo. Spokojnie, bo jak już pędzi, to go nie goń. Pilnuj tempa. Patrz na przeszkodę. Tak jest. Patrz na przeszkodę, nie pod nogi. Tak jest. O, widzisz. O to chodzi. Gięcie w prawo, jedziesz w prawo. Jedziesz w lewo, gięcie w lewo. Pilnuj. Teraz dobrze. Poczekałaś na zbicie i nie posłałaś go. A teraz się pochyliłaś przed... A tu trzeba było przytrzymać i cofnąć ramiona. Na wprost. Tak, głowa w górę. Lekkim siadaj, nie siadaj. Nie kręćcie się tu, proszę was. Nie siadaj. Dobrze. No ale slalom był. A nie w lewo. Nie ma szans w lewo. Trzymaj w prawo. Ale w prawo.
Spokojnie. Ma tu skręcić przed śmietnikiem w prawo. Między śmietnikiem a przeszkodą, jak już ma się zatrzymać. Trzymaj w prawo mocno. Skręcaj w prawo. No ale spokojnie. Mocno, ale spokojnie. W prawo. Ale musimy. Dziewczyny, proszę. Jeszcze raz. Jedź dalej teraz. Wolta za śmietnikiem. No tak. I jedź na przeszkodę. Galopuj! To jest prowadzenie konia. Nie wolno koniowi dać uciekać nie w tę stronę, na którą chce jechać. Koń ma jechać z całego najazdu. Więc tylko w prawo uciekać. Poczekajcie. Hej, patrz. Zobacz. Opa. Kontroluj, kontroluj. Uciekł. No ale to uciekł, no to tam nie uciekł. Gdzie jedzie, to nie ucieka. Patrzcie przeszkodę i wydać. I na kontakcie. Patrzcie, przed sekundą mówiłem, w którą stronę się skręca. Tam. O! To za drugim razem też nie skoczy. No ale teraz to przechodziłaś. Złapać i skręcić w prawo, a nie puścić wszystko i dać koniowi gdzie chce. Tylko nie goń. Czujesz, że jest za blisko, tylko nie goń tak bardzo. Nie rozpędzaj. Ale przed siebie. Nie ścinaj do ściany. Paluszkami pracuj, paluszkami na wodach. Lekko do góry. Prawo! Aż ona będzie wiedzieć, że ty w lewo nie puszczasz. Tylko w prawo. Mamy czas, spokojnie. Dopiero 20.
Tak jest. To samo na stacjonacie. Daj mu szansę, niech on tu sam skoczy, a niech ty go przenosisz. W lewo. Zobaczcie, tu jest w lewo, a ona jest tam. To się tak nie da. Wolniej. Piluj lewą wodą, żeby w lewo skręcał, a nie w prawo. Tu utykaj, to przejedzie to samochód. Ten nie skręci, bo jej zablokowałeś się. Pojechać. Zosia, zatrzymaj w lewo! Zosia, tak jakbyś przed przeszkodą chciała skręcić konia w lewo. I nie daj mu dodać. Skróć, skróć i kręć w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.